Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha, khai jotono kaham tongbai na hinwi. Tabuk khe chwng buma bwsa khoroknwi bwchalaijak, ero sakra bwsa khe biscuit chai tongmani bini nana bai. Tabuk khe ang nakha baba no. Babu tok maktham paikha. O Kailabari ni dino ta, amano charinai hinwi. O dino to Kailabari tongmani khe bu somoyo nogo songnai, bu somoyo chanai hinwi. Kailabari thangwi mai chakha ama bo. Hwnkhe sarigo tama kiphilkha sanja jora. Hai wngwi tai amano tok bahan chari maliya. Hwnkhe tok maktham bisingwi miyang masa twi haikha. Hwnkhe tabuk o masano ama ya balti nai hayo. Yang thapa o hwnkhe twi kutung box se rwkha. Abono totra rak siridi. Tini khe bukur khugya. Waisa bukhumu phui so hangwi nawan. Hai hinwi amano sakha ta. O dini khe to tokma mokjak ni bagwi bukur khugwi baikha. O. Hwnkhe ama tak amano tokno yathari kai haikhe totra rasu. Omo khe teisa sakla bwsano phai twi tongphano hai sini khe ang joto kam pai painai. O. Hwnkhe tabuk khe koita tamwi tong? 8ta 5 chwng tini doti no bwchakha thumani. Na sakla? O. Heleng no maktham tam tongmani. Maktham tam chikon chikon. Oko. Ama thangwi tong tabuk ai. Togra khe maktham bisingwi ama. Ang masa twiya da. Tabuk bau phone khai sao. Tei masa thuina nai tongha bo. Bokhorok khiklaiwi. Hai wng bau nathari rwkhai di sao. Ano tabuk phone khai. Ibo thur thwikha ni sungkhe thwiya kho hinwi saka. Chai pai, chai pai di hinwi sao. Tabuk khe gadi nogo phaikha. Wngkha tokno wngkha bukhumu phui bai sok hangwi swlamwi akon bai tonwi rwkha. Hwnkhe tiffin khaikha, babu tiffin tumani. Tiffin khaibaiwi ang babano tutu chari tongkha hai sini khe ama yang mosla ready khaibai iko yang mangso kosa si tongkha. Hwnkhe tabuk khe sakla bwsano yang aman thani ri rwkha. Hwnkhe ang khe tabuk khaipikha tai khe ayang khe twi kutung box se kai haikhe mangso mui bwtwi rwnai hino. Gas o. Khe mangso twi se baja wng ratho, baja wng khe ri ri. Tabuk khe mai chai nagana. Ama khe babuni ri chum suna thaka. Ayang thangwi je ri chum bang bai mani abo joto extra kaisa bag o twi haikha. Khe aboni swkang miya wi rok phai aswk khe borok kha hagis kanliya tang khe ayang thangwi hagis rok kanwi tongkha. Khulgwi rok tongkha. Hwnkhe latrine rok khaikha. Latrine khaimani dikhe ang sujai phaikha. Miya ang susawi ranwi si tong. Sakla bwsano khe tabuk yang mokli rwkha, yang laptop sarok. Bo nai tongra thung, ang hai sini mai khuri mai chai nagana. Bono phone khaikha ang, wngko mai chaya da phaidi hinwi samani bo Purbo Nogoro thangjak. Hwnkhe aro phano busy wngwi tongkha phaina late wngnai. Tak mai chai paigana. Kama khe dogano thangwi sapan nai hwnkha. Chini dogano wngko television sapan tong bwla. Abai susi nai. Ama, twi ri ri di, bono twi tukur ani. Khe sakla bwsano twi tukur gana. Ayang tharan swkang dino twi tukur mani khe salni ho twi tukur je tini so sal tam no. Uko, nai tongkha, sakla bwsa hwnkhe. Ang khe yang mai khuri twi phaikha, bini gana aswk chanai hinwi. Ar mangso mui tongwi jodi piyaj chai mai chai mangso mui mai chai kono si taste maya. Hwnkhe mangso mai khuri twi hai. Ar i batio hwnkhe ko bwkha buskui, mo khe bukur, abono khe ang mui bwtwi ran swkang narwgwi rwmani. Baba no khe ko twi tukui charwi mudhi rwkha tabuk khe. Twi tongkha ani sakla bwsa. Ang khe tabuk naidi ani nokni lila. Bahai wngwi tongkha. Miya je thangwi phaibaimani manwi khwnwi kono thamjaya kho. E baba no twi mang tong mang tong mang aswk jora wngkha tabuk khe morok joto thamungnai bo thuka ba. Ar salsa horsani bagwi thangma se ang kaibisa ekta, duita, tinta, charta bag o tei kaisa tongo abo phataro twlangwi thangkha thaisingo. Pasta bag salsani bagwi thangma se. Ang to salnwi hinwi thangmani kintu salsa bai tongwi ma phaikha. Khe tho ang tabuk ri chumrok thamuk gana thamugwi nok khuk phari hui se twi tukuna nangnai. Thokma twi nanglai. Tisa baji, tisa baji. Ama khe tabuk wngkha. Ani bwsa bo khe hinwi lori tongkha. Rangchakni khunju manrok khulugwi nogo kanmani tei kisa rangchakni khunju manwi abono kanwi natikha. Tabuk asromo mai chana thangnani bagwi. Nahandi. Yang kabui tongkha de khoroksa. Tamo go baba? Wansuklo. Muktwi paikha muktwi o. Muktwi paikha baba. Twi rok tukhe ama khe ready wngwi takhe phatwi chana nai tongo. Ang khe ang kaisa kam khaigano. Ano miya mwnai galo aswk khe borai khagwi hongkha. Khagwi hokota i bag o dek. Hinkhe ang imo boro lamnai baling chini nogo baling borok kwrwi baling wanjwi. Hinkhe je balingo baling wanjwi tongmani aro khe wngkha ama aswk lamai di rwkha. Hinkhe tai mono khe ang boro lamnai hinkhe ang bo dakari kotor chini Kailabari phuru dakari kotor mohai kwnwi makha. Kaisa hinkhe jebo tabuk chwng tanki o twi rok tubu phuru bebohar khaio. O tei kaisa ang khe uansukha tak oro joto rwkhlai bai oro khe lamai rwnai hinkhe haiphano tini khe ang boroi sai maglak kaham haima salsa phaknai boroi o nani phati rok tongbai kha oro morokno kaham haima nanai khibainai bokong bo ma khibinai bokong tongkhe to borai pharani kunu lab kwrwi. Abono ta gothok tabuk boraino oro rwkhlai rwkha na lamui ar pore khe ang bo twi rok tubui sinai. Twi tubui phaiwi babani gana rogwi tongmani, rogwi video edit khai tongma ta khe ko, tabuk khe sijakan sakla bwsa. O baba. Nani yang khe ano kathonjak. Chaklo. Ani baba goi onle. Ani chakla bwsa, chakla bwsa. Ta khe pen kani rwkha, yang bo genji naina kha, genji somni rwkha na. Ar ama khe to ayang asromo thangjak. Ko nimonton chana din to sukurbar. Eto bono genji chumri gana, chumri bo bai baksa twi phesa. Oro koi video edit khai gana. Ile, Kabir biyang thangkha hino? Baba, chaklo. Nwng twi bwchakha, twi bwchakha baba, nwng twi bwchakha, ole, ole ani baba. Twi bwchakha no, twi bwchakha. Kuk. Kuk. Ile, ani baba no, jagla bwsa no. Tho, tho, genji chumdi, genji chumdi. Katang nati, katang nati. Genji chum khe katang nati. Oho, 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 oho. Ani takla. Ani baba naita. Baba. Ani chakla biyang, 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 ani chakla biyang. Kitu, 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 ani chakla baba biyang thakaina. Kitu, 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 kitu. Tho, tho. O, nahani kolai rw kha. O, khukti bai thung ble. Na, o baba. O baba. O chaklo. Oh, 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 oh. Ama khe tak bono babai na hwnkhe ashram ni phai ama baba no charikha hai sini khe ang mai chai nakha ta khe mai chabai sakla bwsano kisa ayang talangwi berai ri tukha pingi songna no. Mun khe thogo. Mo tabukni bo hamya. Chwrai phung hoite ni borang obo hangna aswk nugo, tabuk aswk no bura aswk kha. Bo jaga mo. Abo da nana son ganti no kuklugo. Thap phaikha. O babu thangna. Tabuk khe ang mui maising khagwi na rang khana phungaio. Chosma loge loge buphuru khangnai buphuru songnai hwnkhe chini bwkhango je mui maising wngwi tongkha. Tabuk phaisa sai olo tiprasa phaiya sai matha tong hinwi tong tangkhe jebabe bubar barwi tongkha ang nono phunugwi tong. Aswk kaham khe sijak hoina naidi. Jebabe bubar barwi tongkha. Joto jagano bubar barbaijak. Koiro bubar barjak. Aswk khe bubar barwi tongbaikha. Tei pheresa chwng sai mano, tei kaisa khagijak khe mar khe nongwi tongkha hinwi sai mano tabuk. Hwnkhe aundru phaisala ongwi thangano. Je mui maising bubar ongwi tongbaikha, bwthai ongwi tongbaikha ta. Hwnkhe tabuk kaisa khagwi chai bo. Olo tei waisa chai manthotok. Nukha da, pura bubar barwi tongbaikha. Bo phangsa. Hwnkhe o kayang tei phangsa tongo. Ayang phaiching phangnwi tongo. Babu ayang sakla bwsano bayo bayo hinwi ringwi tongkha. Babu ringwi tongkha sakla bwsano. Oko, ani iro mui masing phaisa ka bono, mono khana songwi se sinai ta aundru. Ama khe satrai sogwi tong, ri de. Satrai sogwi tong. Sanja wngkha. Ganti o. Tini khe dukan no light off khai hai kha. Proti din no light di toni phano sinjo phaio. Hingke light di bo sinjo phaio, light di bo sinjo phai kha, light di tongmani chao current bill tisai lab kwrwi hina ma khe din light off khai rwkha dukan no. Tha baba chwng khe tabuk nogo thanglai sinai. Naidi. Ani nong no bwsa tamo tongkha. Tini subai manwi ri. Oro twi rungwi tongkha mono ma thep bai nai. Borok khoroksa khe mukti phaijai tongkha tabuk. Mukti da phaino. O baba ni naithok. Bo hinkhe ma khorang bai tongba tei se, Udaipuro thangmani, phungayo Purbanagaro thangmani, diboro 2ta dige phaikha. Aroni phaiya Udaipuro thangkha. Udaipuroni phai tabuk Tiprasa Agartala thangkha. Hayung tini ang nangno phunugwi si maya kho. Hingke abono tabuk hingke ama o satrai sogwi tongba, erpor kisa liquor cha nunglainai, arpor babu khe cake twi phaikha chwngno tini. Tamo jani cake pore cha rok phunukno phunugo. Ang to cake no nugwi no bale bale hinwi tongkha tini khe bo sara jora cha bai cake thas khe chanai hinwi. Oh. Oh. Tam baba. Oh, oh. Lirikha borok khoroksa hingke. Baba. Cake chana da cake. Ha, baba cake chana da cake chana da oko. O cake no babu to hini samani jebono no yan bwkha bale bale. Er moddhe tao cherry rijak. Ma. Tamni totra bai tong. Cherry tong. Ang aswk thokjago cherry. Ar ma cake rok no khe to ang tei sai chila puri. Baba, chana da? Cake chana da, cake? Chana da? Chana, chana, chana da. To ganang kaisa sichik ra, sichik di baba. Bai thangkha. Bai thangkha. Nadi. Ama khe tabuk ko oro. Oro ni ri jotono kaisa kaisa nawi ai bini sukni simi se. Bini sukni rino simi tubai thebwi kaisa kaisa khe hengara khachi tongo. Ar mo hai khe biscuit chamang chamang biscuit chariya ang jolijagwi kutugwi tongo. Bini yago biscuit si tongo. Chad babu chad, chad babu chad. Biscuit chadi. Nukha da? Sudu sukni simi ri thepnai, buini ri thep glak. Sukni ri simi thebwi rwnai. Baba khe thuka, tabuk. Khe ama khe tak baba no mokholwi gunda khiklai tong. Thapwi masa mangni tongo, hwnkhe thapwi war khe hola sichanai se hino. Mui masing twi achuk phaikha ama khe tabuk. Mui masing sai tongnai hinwi. Ta khoro khana phungai buphuru sainai buphuru songnai hinwi. Tai khoroksa nahani thwi bwchaui ama ayang kobong kul balis yang lep nahani yang rok hai kaisa kobong rok rijak kha. Bini nana bai chagra thwnglaio. Ama khe gan rwchabwi khe bokho tongthokjak ta. Oko na nani. O baba, o baba, o baba. O, nana bai thungwi tong, nana bai. O, nana bai thungwi tongo. Do, do, thungwi tong. O, nana, nana. O, do, do, thung di, nana bai thungwi tong. Do, nana bai thungwi tong di. Protek din tabuk iko ek din nomoi. Mane ayang para thanani swkang no hoite no. Ama sanja jora hike sakla bwsa bai kan thunglai. Nahani, ani sakla bwsa. Aro aswk tudi se yang laptop nahanai. Carton thepai rwkha ba. Nai tong tu. Pura bwkha rwi. Tau khana yang nahan. O tak de yang nahan bike. Tabuk khe ang gati nogo phaikha. Mai songana hinwi hwnkhe je o mui songmani phungaio, tok bahan mui songmani phungaio ang waisa chakha, dibor ang waisa chakha, ang waini chakha. Khe babu bo phungai dibor waisa chakha, saring dibor waisa chakha hinwi se man babu dibor chakha khe je chamani moton chwng kisa kisa nai chakha ta, hwnkhe bo to tini sapungwi mai no chaya kho. Hwnkhe ama bo phungai mai chaliya, diboro khe aswrwngma thangwi chaikha. Ani bagwi mui taphar kwbangma tongkho, tak horo sudu mui no muthungwi painai, tabuk mai boksagan ar bo hinkhe tabuk nogo phai tongo, ang no phone khaisa ang nogo phai tongo, tamo songkha bahai o hai. Hwnkhe tho ang tabuk mai boksa grana ar tini in video aswk jora no tai continue khaile tabuk mai songwi pai mai rok chawi bo sob khe thusinai se. Hwnkhe tho khwna tei kisa kwtal video twi norok bai jotoni malai phinai, jotono hor kaham, imang kaham nukdi.